Rastamano. Kordaks äkki seda? Kordame tuleb. Rastamano. Astamano. Astamano. Rastamano koşa. Head and shoulders. Rastamano. Oda kırışımını. Head and shoulders. See ongi see, et hea šampoon kõigepealt tuleb keegi. Juukselõikus. Juuksilõikus või? Juukselõikus. Rumastamana. Jakuza. Nii, kus on verivorst ja villased sokid? Verivörst. Villased sokid, mulkiputru, jultot. Meil on need kartulid, meil on see hapukapsas. And verivörst. And villased sokid. Villased sokid. Meil on see Rudolf ja meil on see Nääri jõulumann. Meil oli see jõulut ja uus aasta. Meil verivörsti oli ja... Aina tuleb maha jaotada, oli kähku luha püksata. Verivörsti oli ja villased sokid olid. Villased sokid täärde olema. Ja meil olid hapukapsas ja... See liha oli vaata, tead. Peresilt on Keijo. Peresilt on ja meil oli see liha oli laua peal. Meil oli see shield, saad aru? Seal shield nahhui, blядь. Meil oli see nahhui seal shield, meil oli villased sokid ja verivörst. Verivörst. Aga ma sulle praegu Pako näitab. Meil Pako näitab meil verivörst. Verivörst on... No, tuleb ära. Kuule, see peaks kuskil olema ja keegi peaks hammustama. Ei, tegelikult tuleb juba ära meil. Pako teed ka. Meil tuleb ära veri... No nüüd ei tule enam ära, nüüd on very little burst. Aga ennem oli very burst, vaata, noh. Siit juba tuli ära. No okei. Aga meil very burst ja meil nagu tuli ja vaata, siia ei tulnud ka enam ennem. Meil on veel hapukapsas ja villased sokid. Saad aru? Meil on Rudolf ja meil on jõuluvana. Joulupukki, nii see on nüüd. Tervetuloa Helsingisse ja mutta se olko nyt se Taikla Finlandissa. Mutta se aurinko en paista tänässä. Meillä olko nyt sen, no kuidas minä nyt sanoa sen, olko verivörsti ja happukapsassa ja joulupokkessa nyt en tule tänään. Kuna tänään olko nyt, missä se on nyt? Teine jaanuari juba. Niin. Meil ei ole enam jõuluajad. Joo. Mutta meillä olko nyt sen tubakki, se on nyt se Reeta Vittessa. Sinä ymmärrät mitä minä sanoa. Se on se Reeta Vittossa. Sanoa minua. Joo. Tervetuloa Keijo Showssa. Meillä olkoon verivörsti ja hapukapsat. Ja mutta meillä on villaset sokin. Joo. Siinä se on nyt. Sinä rakastaa Heineken. Joo. En minä joo, kus täällä ei ole mitään. Vittu.
Arshimunda kunmano, Kurasa, very worst. Ashimanayo. Vilasok. Vilasok. Kurasana, urban ninja. Orasana, tonno shamanao. Orashama, very worst. Orashama, Vilasok. Urma, urro. Orashamana. Orsamana. Samana. Samana, Heineken. Urshama, red and white. Red and white. Red and white. Reeda vitt. Samana, red and white. Smoking kills, man. Som faktiskt sa att man skorrar samma kynno. mis asi podiseb kõrval? Gospel. No man, it's all fucking Heineken, man. I love that shit. Ja täällä on nyt Screwjob. Suu paned sellest. Läks. Mitä nyt? Mitä? Oota,